Ma nwoke bụkwa o. O si na nwata bụlụ ọgaranya. Akụ na-esi obi ike. O si na nwata bụlụ ọgaranya. Ana m ekele gị. O si na nwata bụlụ ọgaranya. No, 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 no. Where are your children? And where Esther dey? Esther went to the market. Is that not? Hey, hey! Why are you running? Why are you running? Where you dey run dey go? You saw your uncle, instead of you to come and greet me, you are running inside. Ị nọkọta, ị na-ezuzu ezuzu. Eh? How will somebody see visitor? You are running. Do I know? O ji egbe? Does he have a gun? Good morning, sir. Hope you know who I am. You know me. Do you know me? I am your father's younger brother. You know me, abi? Why I no go know you? Nnamdi, you no know am? Why you no go know am? Leave am, na mumu dey worry am wey make am dey run. He know you. He knows you. You know am, he know you. Behold your uncle. Uncle, behold your nephew. No na, ka m jụkwa. Asị na onye jụrụ ase adị evu ụzọ. Ka m jụ, because I don't know why you go know me. Ọ fụ m, ọ na-agbazi ọsọ. He's running away. How are you, nna? Fine, sir. How is school? Hope he's still going to school. You are going to school, abi? I'm paying his school fees. So it's late for him to go to class. I pay his school fees. That's what I know. I will not follow him to school. Oh my God. He's reading Mercy. No be Mercy you dey read. See Nnamdi of yesterday. Nwa a mụrụ ụnyaahụ. Ọ na-etozi big like agric. Ama m na ị na-anụkwa Igbo, Nnamdi. Ị na-asụ Igbo? Makwala asụ Igbo, na ị bụ onye Igbo. Ị nụ ihe m kwuru? Na-asụ Igbo. Oh? Did you hear what I said? Ọma mmụọ na-anụ ihe m na-ekwu. He is asking you if you can speak Igbo. Ị na-asụkwa Igbo? Ị na-asụ Igbo? Ị na-anụ Igbo? Ya bụ ihe ọ na-ajụ gị. If you don't know, let me interpret for you. Or your Igbo should do and graduate. Immediately you graduate, you bring your CV for me. I will do the necessary things available. Just get me your CV. Send it over. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Daddy, I'm coming. I want to do something outside. Bombastic side eye. Hi, big boy. Mommy, welcome, ma. Mr. Waka about, where you dey go for this hot afternoon now? Where you no go sit down for house? I wan reach my friend side. Friend? No, no, una get friend. The kind friend una dey keep, I no know when I for dey see am. Only una na get friend. The friend no dey come here. E no dey come here. Na you dey go meet am. Suffer o. The day wey police go come, I don tell you. Know where you dey go. They go just, before they go put, before they go mention nna, they go put dim. I don throw you go. I say, who is that? Make you know where you dey go. Who be that? We get visitor. Go inside, go check by yourself now. Eh? You know, no be inside before they come. Abeg, if you dey come, if na suya, buy for your mama. Who your papa don go invite come now, you no tell me. Hey! There is a beautiful